plus tard. Voilà, et du coup, ouais, c'est bon. Ce jour-là, enfin, j'ai bien cru partir. Je devais avoir, je sais pas, 5 ou 6 ans. C'était peut-être ma deuxième leçon de piano. Et ma professeure de piano était une dame qui s'était installée en Chalosse. Elle venait de Paris, et à Paris, elle accompagnait des cantatrices ou dans des cabarets, des chanteurs, des chanteuses. Et son mari, qui était un ingénieur à la retraite, avait décidé de s'installer en Chalosse pour suivre l'appel du maréchal Pétain pour le retour à la terre. Et c'est vrai. Et donc, elle s'était retrouvée perdue là, et son mari, c'était certainement un mauvais coucheur, un drôle de bonhomme, qui lui interdisait de faire de la musique. Elle n'avait pas de piano chez elle, elle n'avait pas le droit de faire de la musique. Alors, elle donnait des leçons dans les maisons où il y avait un piano. Et puis bon, forcément, après avoir écouté pendant une demi-heure, elle avait envie de jouer. Et donc, elle, au bout d'une demi-heure de leçon, elle dit « Jean, tu aimerais que je te joue un petit morceau ?» Oui. Pousse-toi, petit mélomane. Alors, et là, elle a joué. Je ne sais plus ce qu'elle a joué, le clair de lune de Debussy ou l'eau de Ravel, je ne sais pas. Et franchement, j'ai pris la foudre, vraiment. Ce jour-là, enfant, j'ai bien cru partir, emporté par les courants du plaisir. Elle était là, tombée des cieux, et je n'en croyais pas mes yeux, ni mes oreilles, et désormais ma vie n'a plus été pareille, car elle m'avait emporté. La muse des fous, la musique avant tout. Elle n'a pas eu un seul mot à me dire, et j'ai sauté dans son feu sans réfléchir. Un accord, une mélodie, un soupir, elle m'accueillit. Une note à mon intention qui disait « Faites attention, restez concentrés sur la partition. » La musique avant tout, la muse des fous. La belle collectionne les amants, et chacun d'entre eux lui offre un diamant. Elle exige une pierre fine de chaque adepte féminine, car elle est ainsi, elle séduit, les cœurs se brisent et ça la grise, et tous suivent sa voix éperdument. Et tous la couvrent de bijoux. La muse des fous. J'aime imaginer la peau sous la robe, diaphane comme l'est le ciel à l'aube. Mais j'arrête ma rêverie quand sa voix suave me dit oh, que ces mots sont doux dans votre bouche, muse des fous. Pour lui, un violoncelle, pour elle, un violon.
Un corps, un luth, un bandoneon. Son souffle les prolonge et il ne respire et ne songe que crochet, double croche, una cruz. Répète Bartosz Koda, allegro rubato, niente di più, niente di più. La muse des fous, la musique et c'est tout. C'est parti. Thomas Ezekiel. Yakesha Imonino. Je suis gardien de la terre, chargé du jardin d'Éden. C'est un boulot assez contraignant, ça vous prend 8 jours par semaine. Chaque dieu a ses urgences, chacun ses priorités. Mais ma mission principale, tu penses, c'est faire pousser l'humanité. Et bonjour Célestine, tiens, salut Séraphin, la récolte est divine quand tu plantes de l'humain. C'est une tâche essentielle, mais un défi incertain. C'est souvent le mal qui a la part belle quand tu plantes de l'humain. Tu es à la merci des bises, soumis au vent du destin. Mon ami, c'est toujours la surprise quand tu plantes de l'humain. Ici tu cueilles un Klaus Barbie, là tu cueilles un Jean Moulin. C'est un petit peu la loterie quand tu plantes de l'humain. Une année se répand la peste, l'année d'après tout va bien. Il faut savoir rester modeste quand tu plantes de l'humain. J'ai vu crouler des empires, j'ai vu rire des copains. J'ai vu le meilleur, j'ai vu le pire, j'ai fait pousser de l'humain. Prudente jardinière, ma belle longue main, qui te rend si légère d'aller planter de l'humain. C'est ta croissance rapide, adaptée à tout terrain. Mais la plupart du temps c'est stupide, ça se met seul dans le pétrin. Soudain l'eau devient rouge sang, des grenouilles patauchent dedans. Des nuées de moustiques assaillent le jardinier en plein travail. Apocalypse, pandémie, colère du Père éternel. Dans le ciel les anges en furie entonnent du Patrick Bruel. Je suis gardien de la terre, chargé du jardin d'Éden. C'est un boulot assez contraignant, ça vous prend 8 jours par semaine. Et bonjour Célestine, tiens, salut Séraphin, la récolte est divine quand tu plantes de l'humain. Là, c'est une chanson participative. Mon épouse, qui est juge, mais ça j'y reviendrai plus tard, m'a dit « Tu devrais faire participer davantage le public ». Alors, j'ai écrit cette chanson participative. C'est une chanson à contrainte d'écriture, pour moi. Pour vous, à contrainte d'attention et de, j'allais dire, d'intelligence. On verra. Pour écrire cette chanson, je me suis donné comme contrainte donc ça s'appelle Astro Jolie. C'est une chanson donc, qui parle à la fois d'astrologie, d'amour et d'un peu n'importe quoi. Et j'ai glissé dedans les noms
des 12 signes astrologiques, les noms des planètes du système solaire. Alors, je vous propose, chaque fois que vous entendrez le nom d'un signe astrologique ou d'une planète du système solaire, de faire bling. Voilà. Bien entendu, il y a un lot à gagner pour celui ou celle qui trouvera, alors peut-être pas tout, mais en tout cas le maximum, le plus de noms de signes astrologiques et de planètes du système solaire. C'est participatif. Lors du banquet de l'autonome, des astrologues gastronomes, nous écoutions un Tristolibrius, un conférencier spécialiste d'Uranus. C'est bien, c'est ça. Non, mais c'est bien. On va pas s'arrêter à chaque fois, mais le principe c'est celui-là. Spécialiste d'Uranus, qui alternait des phrases creuses. Bling. Non. Toi, alors, déjà, toi, t'as pas le droit de faire bling. Et pourquoi t'as fait bling? J'ai dit qu'il alternait des phrases creuses. La Creuse. La Creuse. C'est un département, la Creuse. C'est un département, oui, 23, chef-lieu Guéret, oui. Ouais. Mais non, c'est pas les départements, il y a quelque chose. Tu n'as pas lu le règlement. Et puis de toute façon, tu n'as pas le droit de participer. Les musiciens et leurs familles ne participent pas au grand concours. Donc, qui alternait des phrases creuses, amphigoriques et nébuleuses, assénant ses idées pas nettes sur le cours des planètes. On nous servit des mets infâmes, de noires boissons converso, fond de crâne, des poissons farcis au mercure. Peut-être pas la peine de gueuler. Faites juste parce qu'après on n'entend plus la suite et puis ça défile. Hein. Des poissons farcis au mercure, des scorpions fumés ou nature, et les mâchoires s'agitèrent, bruit de succion, de déglutition qui bientôt m'écœurèrent. Par bonheur ma voisine de congrès, qui portait elle aussi un pins capricorne, ascendant bélier, me fit comprendre d'un regard narquois qu'elle s'ennuyait au moins autant que moi dans cette assemblée ineptune, secte d'adorateurs de la lune, que sais-je, les gorgeurs de vierges. Ces gens-là font du taureau, des astres une plaie, un cancer, un désastre gémeaux. Tant m'échapper de là, m'échapper de là. Je lui dis d'accord, on s'éclipse. Une bouteille de vodka, une poignée de chips, silhouette sous le ciel nocturne. Nous marchâmes jusqu'à Saturne, quand elle a laissé tomber sa jupe à terre. Ça j'en étais sûr. Jupe à terre. Quand elle a laissé tomber sa jupe à terre, je me suis dit nom de Dieu par Jupiter. Est-ce la peine de vous faire un dessin? Bassin, gorge, brassin. Sur son grand lit carré, nous nous lions sous la voie lactée de ses draps jusqu'au soleil levant. Nous répondîmes à la question alpha des lois de l'attraction. Pourquoi sait-on plus? Pourquoi ce Pluton? Et comme aurait dit Nostradamus, elle fut jolie la conjonction de Mars et Vénus, de Mars et Vénus, de Mars
c'est venu. Oui, mais c'est ce qui me semblait aussi. Oui. Bon, a priori, personne n'a gagné. Hein. Oui, minable, oui. Ah oui, non, si, il y en a qui ont été pas mal quand même. Bon, on verra. Les résultats seront annoncés en fin de spectacle. Mon épouse, qui est juge, mais ça j'y reviendrai plus tard, me dit, tu sais Jean, tes chansons sont souvent écrites sur des thèmes pesants, un peu noirs, souvent noirs, souvent, comment dire... pesant. Tu devrais quand même essayer d'alléger un peu les choses et écrire des chansons plus légères. Par exemple, sur les réseaux sociaux, qu'est-ce qui fonctionne? Les images de chatons, les images de petits chiens, les images de animaux. Donc, tu devrais écrire une chanson sur un animal. Et donc, je ne me voyais pas écrire une chanson sur un petit chaton, mais après tout, pourquoi pas? Et donc j'ai écrit une chanson sur un animal, une chanson légère. Voilà. Le pangolin est un placide, ni très malin, ni très rapide, qui affectionne son train-train et fout la paix à ses voisins. Mais si par hasard tu le manges, de sa façon simple, il se venge en te faisant le plaisantin. Une farce de pangolin, humain craint, la vengeance du pangolin. On a fait ce qu'on pouvait faire pour bien dégueulasser la terre. La planète nous fait la gueule, même les rochers nous en veulent. Les brindilles et les bestioles, tout ce qui rampe ou ce qui vole, tous se méfient du genre humain, le genre qui mange les pangolins. Humain craint, la vengeance du pangolin. Comme disaient les dinosaures, allez les gars, on tient encore. Il n'y aura pas de météorite, et s'il en tombe un ou une, on l'évite. On n'est qu'une espèce qui passe, un rien dans le temps et l'espace, qui regrettera les humains, à coup sûr pas les pangolins. Humain craint, la vengeance du pangolin. Moi, j'aimais bien le ciel à l'aube, ou quand tu tournais dans ta robe, les enfants qui poussaient des cris, les hauts et les bas de la vie. Mais je sens qu'il faut qu'on dégage, qu'on s'efface du paysage, et que l'on laisse à son train-train le très paisible pangolin. Humain craint, la vengeance du pangolin. Humain craint, la vengeance du pangolin. Il ne mange mie, il n'y entend doute, ne distingue point et n'avance pas. Il ne court chemin, ni ne trace route, il ne compte cadre et ne chante là. C'est l'homme dominé, l'homme diminué. Il ne lit poème, ne désire lune,
n'écoute sonate et ne souffle mot. Il n'embrasse lèvres, ne dévale dune, n'aspire océan, ni ne rêve oiseau. C'est l'homme dominé, l'homme diminué. Mais il mange sucre, mais il gobe mouche, il partage images et rajoute like. Pleure enfant noyé, puis tapote touche, désactive écran et s'endort Prozac. C'est l'homme dominé, l'homme diminué. C'est l'homme dominé, l'homme diminué. C'est l'homme dominé, l'homme diminué. Le bonheur est au grenier, aux merveilleuses poussières, posées sur une étagère, dans une armoire oubliée. Le bonheur est au grenier, enfermé dans une malle, une chouette aux yeux d'opale et gardienne de la clé. Magazines empilés, albums qui s'amoncellent, colonnes de livres qui sans doute ont été lus, un dernier carré d'objets tenaces et fidèles protège un temps révolu. Tombé des tuiles cassées, un seul rayon de lumière fait danser les éphémères constellation du passé. Là sous un drap le piano attend droit et sévère que soit enfin jouée la sonate de Clémentine. La calée par un tableau, le fauteuil où mon père asseyait ses insomnies. Et là le chapeau que Claire m'empruntait cet été-là, elle essayait de me plaire, moi je ne la voyais pas. Je ne vis qu'elle était belle, que le jour de son départ, je ne fus amoureux d'elle qu'au moment des au revoir. C'est ainsi que j'ai aimé, c'est toujours ainsi que j'aime. Un courant d'air, un poème, et me voilà chavirer. Prends l'échelle de meunier, soulève la lourde trappe vite avant qu'il ne s'échappe. Le bonheur est au grenier. Combien reste-t-il d'années ou combien de secondes avant que tout ne soit plongé dans un sommeil profond? Mes mains tremblent au clavier et déjà se confondent les visages et les noms. Aux saisons, au château, ma mémoire est en défaut.
musique, ma fragile mécanique, au vieux rouage gris. J'ai noté dans un cahier les souvenirs qui m'importent. Le vent de l'oubli emporte ce qui doit être oublié.